SG ka meŋ laa, Gambia diŋolu ka wo le moyi, i ka a feel, i ye a support. I ka a je ko m be ke la feŋ ti le. Ate ko a be ke la Amerikanoo ti. A maŋ ke America. A ka muŋ kaŋ ne fo? A ka muŋ ne fo? Because a ka Angale kaŋo meŋ fo, Amerikanoolu buka diyaamu wo ɲaama. A ko a be Gambia Angale meŋ tu la kooma, a maŋ wo moyi. A wo fili jee. A maŋ naa futa America taa to, a danta teema. I ye a je, ɲiŋ is very common in our society. Gambian, hani n na way of dressing. Yeah, Gambian ka two different life or three different life, n ka wo le blend. I ka fo i taa la, number one. I ka mennu imitate, i buka wolu soto noo. I ka naa tara in between ne. Itelu la life ka tara miserable le wo le ɲaama, you know. Ali i korosi rek, ali na Gambian, ali ndongoolu. Ali jiibee rek. They either imitate Jamaicans, doolu be pretend la ko Americanolu, doolu be pretend la ko Britisholu. Hani i la paree ɲaalu faŋo, ali a jiibee. Doolu be Jamaicanolu, ɲiŋ yuutaalu, ŋa wo taa Jamaicanolu le bulu. Ŋa wo taa Jamaicanolu le bulu. So, Gambianolu la life faŋo, you know, Essa, i korosi rek. I la baluwo, i la life niŋ everything faŋo mu ne. Ɲiŋ ne a jamaa bi jee saayiŋ lost na culture faŋo la, na tradition and custom, we all lost it. Bari muŋ ne fanaŋ, muŋ ne wo saabu? I maŋ i faŋ ne value. Niŋ i ye a loŋ, i la worth mu muŋ ne ti. Nte, muŋ ne worth nte de, nte, you know, nte la ɲiŋ ugliness ɲiŋ, I appreciate it. So, ɲiŋ ne Gambia diŋolu bata. I maŋ a je bii. Okay, let's go back to the topic. So, i ka UDP associate niŋ wo le ɲaama. Since it is written on the wall, moo bee ye wo je le, wo mu Adama Barrow niŋ a la cronies olu ti, wo Mandinka dinkuruu meŋ be a la office olu kono, Dembo by Force ɲolu, Keba Laban tiɲaariŋolu. I bee siita jaŋ ne ka loo i ka Mandinkoolu taa ka i brand. At the best of their ability, ka a je ko, i ka ɲiŋ siyolu taa ka i sondomoolu domo. Ali a jiibee baŋ, bii wo bankoo kaŋ, Adama Barrow ye siye meŋ ke wo bankoo kaŋ, number one mu Joolaa le ti. A ye Joolaa koŋ ne, ati, Adama Barrow nene te soŋ na Joolaa niŋ Mandinkoo position be position to ye wo soto wo bankoo kaŋ. Because a ye hate le. Because i ka i ne tanda a la. Bari a ka pretend ne instead wolu ka wo hate ɲiŋ samba wolu kaŋ, a ka wo divert, ka a bee brand, ka a je ko Mandinkoolu le majority, so majority be a bee besindi la wolu la area la. But in reality, a ye meŋ ke wo bankoo kaŋ, wo le mu Joolaa ti. Adama Barrow, ntelu le psychologist le ke, human psychologist. I la action, ali ka kumoo meŋ fo, ntelu ka a value le. Ŋa a reason, ŋa a evaluate, ŋa naa ŋa a taa, ŋa a explain Gambia diŋolu in a broader way, i ye a understand ko this is the reality in that country. I maŋ a je? Wo le be Gambia diŋolu affect kaŋ bii. So, Killa Ace, ate be hustle kaŋ at the best of his ability, puru a ɲanta Gambia bankoo bula ɲaameŋ, puru a be ke la nuŋ ko ST ɲolu ka fly ɲaameŋ ka taa ka Babylon sele seyi naŋ. Because wo le ka i taa. Wolu ye success meŋ soto, wo le be a pain kaŋ in the most brutal way. So, bari i maŋ lafi ɲiŋ society ndiŋo ɲiŋ dammaa la. Bari moo le be i kono meŋ ye a loŋ ko fanaŋ a be ɲiŋ use kaŋ ne. Nte le be tuba, ŋa musicianolu je le niŋ i la managerlu ka problemolu soto le. Ŋa musicianolu je le mennu ye a loŋ ko Suge Knight. Let's go back to America because ŋa America la music history. Nte ka American rap, R&B, hip hop, slow jam, nte ka wo le lamoyi. Let's go back to Tupac ɲolu la careers. Jumaa le mu Suge Knight ɲolu ti? I maŋ a je bii i be a bondi kaŋ? Wolu mu producer le ti mennu ye a loŋ ko i ye P. Diddy ɲolu, itolu le wolu taa i ye i bee bondi naŋ kafoolu kono, i ye i push, i ye i tandi, i ye i market, i ye record ɲiŋ signing i teema, i ye i market, wolu mu wolu la manager le ti nuŋ. At the same time, producer le mu i ti. Bari i niŋ i kuyaata le, i bee naata bo jee. I taata i fayi. ST niŋ a la manager, ST, m maŋ a fo ko n ka D-Jobs, n ka accuse ɲiŋ dulaa to le, bari ŋa a je le mennu be keriŋ. Ŋa a je le mennu ye a loŋ ko, mennu ka wuli bii, i ko ka ST le fight. They are just, anyway, m be daŋ na le wo dulaa to. Ali a fo Killa Ace ko. A ye musicoo bula, musicoo maŋ ke a la way ti. A maŋ voice soto, a maŋ talent soto. A darajoo te a la. A ka informationoo meŋ dii is completely useless. A la music la content is garbage, is totally nonsense. Nte ka moo, studio be moo wo moo bulu bankoo kaŋ, you don't even allow that boy a ye naa i la timeoo waste. Niŋ nte mu music producer ti, wo dookee naata nte yaa ko a ka naa musicoo laa, a la beatoo samba ɲiŋ na, a la songs ŋa a jiibee, m be a fara la, ŋa a faa kaŋ, ŋa a bayi banta. Because he doesn't have it. A maŋ quality soto. A talent te a la. A maŋ loŋ, a maŋ voice soto. A knowledge te a bulu. The music ɲiŋ faŋo, music, you know, ali kana soŋ, i ye a loŋ nte mu moori kundankoolu. So ali kana soŋ ŋa music ɲiŋ taa ŋa elaborate more. Janniŋ Jarankoolu bi taa n jeli la, you know. So recorder, producer be Gambia, ali Killa Ace ɲiŋ, ali a bayi ali la office to. Because he is not a musician. A ɲanta kuu doo le try la. A ye tayi waafoo karaŋ ɲoomi. Tayi duŋ waafi ɲaa le be wo la. A bi naa ntolu la ɲoomi la, ŋa tayi dookuu n ka a dii a la ka taa ka a waafi jaa la. Wala a ye taa keesiroo la, a ye ST bula a ye taa. Gambianoolu, alitolu ka ali te unite la. Even the music industry is polluted with tribal bigotries. Muŋ ne mu ɲiŋ ti? It's all nonsense. I maŋ a je a la tribal bigotry statement ka a fo ko, ate ye a realize ko UDP la supportersolu, wo niŋ ST la supportersolu, they are all one. It is all tribal bigotry sentiment a ye meŋ use. So, m be taa la jaŋ ne to bii, folks. Hakkiloo na ɲoomi tabaa le maa. Esa. Esa, hakkiloo na ɲoomi tabaa le maa. I maŋ a je n kata n na sikaa karaa ɲiŋ taa naŋ, you know. N na bee la a ŋa sikaa ɲiŋ maa saba. N ka moo le hada, n ka moo le kambandi, you know. So, m be taa la jaŋ ne to, folks. Esa, Esa, n ka bataa le, billahi, Esa, layin subaa wuloo, ah. No, Lamino. Lamino, i niŋ baara, you know. So, m be taa la jaŋ ne to. M be taa la jaŋ ne to. Kante le Chief. Billahi, ŋa n kali. Ŋa n kali, kali saba la. Niŋ n maŋ maaɲoo ɲiniŋ, i ye n feɲaa. N ko i fanaŋ pareeta. Lamino, i ɲaa muru muru. Aminata Jaabi le. Jaabi Moro. M be kuroo kii la naŋ saayiŋ. Namba di nani imaamoo. M pareeta silaŋ. So, folks, m be taa la jaŋ ne to, you know. But ŋa ali bula silaŋ. Drame Kanju, but ŋa ali bula jaŋ waay. Ali tiloo to diyaa, you know. Esa, Esa, i ɲaa muru muru. Aminata Drame Kanji. Muŋ ne ka Drame kundankoolu ke itolu la kontoŋ i ka a jindi muŋ ne kaŋ? Drame, itolu fanaŋ mu doolu bata Minna le ti, doolu bata Minna. Santaŋ Faroo, Drame wolu le Santaŋ Faroo le ti, you know. Ture Moro. Ture Moro a keta faamoo ti, you know. So, m be taa la jaŋ ne to, ali tiloo to diyaa, you know. Sila niŋ Kunjaroo taata holiday la, niŋ a naata, ali be kibaari kende kendoo moyi la le, a diimaa, a kandimaa, Adama Barrow la buŋ kono, a la laabuŋ kono, Adama Barrow la laabuŋo kono. A kibaaroo, a bee be laariŋ m bulu jaŋ ne. Sila niŋ Kunjaroo be liifoo la, niŋ a pareeta a bi naa le, you know. Dabo kundankoolu. Ŋa Dabo kundaŋ, no, Dabo juloo le, wo le mu juloo le ti, juloo le. Drame mu Santaŋ Faroo le ti, Santaŋ Faroo le, you know. Ture kundankoolu, i ye a loŋ, Ture niŋ Siise, aniŋ Komma niŋ Silla. Wolu mu Jane kundankoolu la taaliboolu le ti. Basayi. Woto m bata ŋa ali bula waay. Esa. Esa, billahi m bataata le, n kana laa le, you know. Ali tiloo to diyaa. Thank you so much. December, huh? N kana Brikama Box Bar. M be beŋ na jee le, n na brother. December. December, m be December tei la jee le. UDP la programoo ka naa ke Brikama le. Nte mu chief guest of honor le ti. Niŋ n na NSGPP party, niŋ n na delegation le bi naa, you know, occasion ñiŋ m be a grace la le to the max. I'm telling you. So m be ali bula la jaŋ ne to, you know, Brikama Box Bar le, niŋ wo programoo siita m be a fo la ali ye ne. Yes. Ali abaraka.